caza F-35C Lightning es uno de los más avanzados en su tipo, pero también uno de los más caros de la historia. Hace unos días se le vio por primera vez aterrizar sobre un portaaviones. Hoy, la página oficial de la Marina estadounidense publicó una interesante serie de fotografías en las que podemos ver esta maravilla de la ingeniería en maniobras de despegue y aterrizaje. Aunque es un avión realmente precioso, el F-35C no tiene una trayectoria muy brillante. Además de costar más de 150 millones de dólares, su cola no tuvo en cuenta los cables necesarios para sujetar el avión en el aterrizaje sobre portaaviones. A raíz de ello, tuvo que pasar por un largo y costoso rediseño. Las imágenes que liberó la Marina estadounidense corresponden a la primera semana de pruebas de este avión en el mar.